Kalan di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús ba ita-boot sira katak programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin fila fali ho ha'u Hortensio Sanches atu informa, agora daudaun ami iha postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro ninian. Atu fó sai kona-ba komemorasaun trajédia tinan 50, tinan 50, Balibó 5 ninian. Iha ohin kalan ninian, iha Balibó, atu selebra trajédia ne'e, Konsellu Imprensa Timor-Leste hamutuk ho governu, liuliu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, realiza reflesaun nasionál ida ho nia tema papél mídia iha tempu rezisténsia no faze dezenvolvimentu nasionál ninian. Iha reflesaun nasionál ida-ne'e atu bele relembra fila fali tinan 50 ba kotuk trajédia Balibó 5 ninian, liuliu jornalista na'in-lima ne'ebé konsege mai hakotu sira-nia vida iha ne'e tanba atu publika kona-ba situasaun Timor-Leste nian iha tinan 50 ba kotuk. Ao mesmo tempo, iha tinan ida-ne'e komemora mós loron liberdade de imprensa ba dala tolu. Iha reflesaun ida-ne'e mós atu ko'alia kona-ba liberdade ba oin, ba futuru, oinsá jornalista sira bele halo servisu ida ne'ebé ke di'ak, liuliu oinsá atu bele livre halo servisu kobertura sira iha territóriu nasionál. Atu hatene kle'an kona-ba reflesaun ne'e, iha oradór prinsipál sira ne'ebé ke prepara ona, iha oradór prinsipál sira ne'ebé prepara no sei ko'alia iha reflesaun ida-ne'e. Atu hatene kle'an, mai ita hamutuk ba asiste. Fatin ida naran Balibó, fatin ne'ebé istóriku. La'ós de'it ba ita-nia luta libertasaun, maibé liuliu marka istória ho ita-nia jornalista na'in-lima ne'ebé mai halo servisu hanesan misionáriu, hanesan mensajeiru ne'ebé ikus mai labele fila ba sira-nia família. Ohin, aban, ita fó omenajen ba sira, fó glória no onra ba sira. Ita, kolega jornalista sira, foin-sa'e, mai ita banati tuir sira-nia brani, sira-nia konviksaun, sira-nia komitmentu atu defende lia-loos, atu defende dalan loos ba iha dignidade no interese boot liu povu ida nian. Ohin, Prezidente Konsellu Imprensa hato'o ona, jornalista bele mate, maibé nia profisaun, nia produtu jornalístiku sei la mate. Sira-nia sakrifísiu hola parte iha ita-nia istória nasionál, istória luta ba ukun rasik an. Iha kontestu liberdade imprensa ne'ebé Konsellu Imprensa hamriik atu defende ba, ita espera katak komemorasaun ne'e la'ós nu'udar momentu lembransa de'it, maibé tenke sai nu'udar xamada ka advokasia ida atu proteje jornalista sira, atu defende liberdade imprensa, atu defende independénsia editoriál, no atu investe iha futuru ba média ne'ebé étiku no responsavel. Ba kolega no alin jornalista sira hotu, Balibó 5 fó hanoin mai ita katak dalan atu hetan lia-loos la fasil, no dala ruma perigu, no dala ruma lori ita ba iha perigu nia laran. Maibé, wainhira ida-ne'e sai ona nu'udar kompromisu boot no importante ida, ita hili dalan prontu sakrifika ita-nia an, hanesan buat ne'ebé mak akontese ba ita-nia kolega na'in-lima, tinan 50 liubá. Tanba ne'e, ita tenke kontinua luta ba justisa, hakotu impunidade sira, no defende direitu atu haklaken lia-loos ho livre. They came here with one purpose, to seek and expose the truth. And that is the greatest lesson for any journalist, a mission to hold dear. They took a stand, courage and conviction. They deserve our remembrance today and every day into the future. As a 10-year-old boy, I remember vividly the news reports coming into my home. Even at that age, I was struck by a powerful, simple realization. They'd made the ultimate sacrifice, fighting for a good fight against something that was wrong. In that moment, I wanted to be like them. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.